Puila kai tonno hambai. Tei Langma Kwtal YouTube channel lo ang Susanto Deborma nirok joto na lamsong. Bible mo hai kok kwbangma tongo jeng saichung sak kaisa khuktangwi bo buchisogwi manya. Swngmwng kwbangma khao tongrwgwi thango. Abotwi hai kokrokno twiwi phaidi chwng kiphio kaisa khlai uansugui nai laianw. Tini oke kubui langma biyang mannai I kokrokno twiwi phaidi chwng srapsa jora tei uansugui nai laianw. Kubui langma biyang mannai aw saide man khajani bayab mare kisingso. Jeng tui tongmani I langma le hake tamo abole kubui ade aw kubui. Tamni hinba swnamnaisa kaitor boni sak no kubui ba I langma bo kubui. Haifano ang oro hwnmano haifano. Chini I langma kubui haifano yafang ni chini ebibe adomni jora ni simi sumsok kai phaimang. Swnamnaisa kaitor ni ak soi kubui langma ni meaning tabuk tei kwrwikha. Ang hwnmanke bororok abono saimanliya tei samungo phwnangliya hwnma kokse. Tabuk ni jorao langma hwnmano bororok hwno. Rang puisa gwnang nohuk kaham tongthok chathok tei chamung nomung bial kwrwi tei sak muchuk tei je tongthok tui tongwi manmani abono se bororok langma hwno. Hayungbo abole tongphlaigla common naise. Tamni hinba abo o sangsar bai gdaljak hake sangsar bo salsa komorui thangnai. Pia kubui langma le abo tei komor phlaigla bo tongphlaimang tongnai. Jisu Khristo bini sakbaiton a langma. Jisu sao angno lama angno kubui tei langma. Johon ni 14 ni soyo jeng abo nugo. Aw Jisu ni thanio se a kubui langma le tongo. 1 Johon 5 ni 12 sao. Bini Sajlano mannai borok bo obo haike mathangjakha kaitoni sajlano manya borok bo omo haike mathangjakliya. Hake ang kha khlaio jotono sai mankhana tabukle kubui langma biyang mannai. Aw abo Jisu ni thangni simi se tongo tamnike bini sakno a langma. Paithago kaiton norok jotono hamare sithung hambai.